Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Aap, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqipparput, tamatumuuna arnat unamminissaat tulliuttoq malinnaaffigissallutigu, tassaasorlu U20 GSS nivissat unammissavaallu Timersoqatigiiffik Nuuk. Arnartaat aajukua paanimut isaareerput, takusinnaavagut GSS maannakkut qorsunnik kiateqarput, Nuullu aappaluttunik kiateqarlutik. Dommerisussat aamma takusinnaavagut Gunnar Sørensen aammalu Inok Petersen piareereersut. Uani holdit tassa arsartussaat siullermik takulaassavagut. Ukualu tassa arsartuassavaat U20 GSS, Jalina Jakobsen, Hanna Stenholt Petersen, Niviaq Skifte Knudsen, Lulu Marie Køge Meyer, Naja Heilmann, Louise Jensen Carlsen, Kimmernaq N. Støvlbæk, Kira Brandt Petersen, Aviana Johnsen, Aili Lukassen, Lulu Kleemann, Naja Rossen Petersen, Bea Jensen, Ivana L. Petersen, Tanja Svendsen Andersen, kiisalu Uka Rosing Lynge, sungiusaasuuvorlu Arnannguaq Stenholt, ikiortaallutik Julius Jakobsen, Aila Bibi Knudsen aammalu Arsuaq Broberg. Bea Jensen, nummer 16, Ivana L. Petersen, kiisalu nummer 18, Uka Uanilu GSS takoreeriarutsigit aamma Nuuk takulaassavagut. Stenholt, ikiortigalugit Julius Jakobsen, Aila Bibi Knudsen aammalu Arsuaq Broberg. NÛK-ni ukua arsartuussapput. Nummer 1, Karen Lund Mølgaard. NÛK-mi arsartut Karen Lund Mølgaard, Pilunnguaq Olsen, Emilie Bjørn Christensen, Clara Nielsen, Monika Olsen, Franziska Kleist, Aviana Kajammat, Nunu Marie Lukassen, Nune Nanna Kenneth Frederiksen, Mila Stenholt, Sandra Rudberg, Lili Isabel Ezekiassen Lennert, Mannguaq Berthelsen, Marita Andersen, Elisabeth Kuluk Kulek, kiisalu Rikke Siv Christiansen. Sungiusaasuuppullu Thomas Hussiassen, Noah John Davidsen aammalu Christian D. Lydholm. Miilu, uani unamminermi suna ilimagisinnaavarput takussallugu? Aamma siullermik maluginiaqqaalaassavarput, U20 saassussinerminni ajornartorsiutiingaatsiassagunarpaat qeqqa. Ukua Nuummiut assersuisuini qeqqaniittut Sandrakkut angigamik. Ukualu U20 GSS-it mikisunnguullutik, taanna ajornartorsiutigeriaannaavaat, kisianni takusareerparput U20 arsartariaasiat arriitsumik aallartikanneriarlutik. Sukkasuumik tunioraateqattaartarpaat sanimut, taava sinaatigut ammartarput, atorluartarpaat, taava sinaaniittunut fløjinut aamma ammaassilluartarlutik. Pissanganarpoq taanna Nuummiut qanoq assersuinertik matoqqatigissanerat. Suu, tassami ukua U20 arsaleriallaqqissorujussuupput, taamaattumik teknikkiisillutillu chancenut pissaqqaarput, taamaallaat taanna oqarnittuut immaqa qanoq avasitsigisumut inississinnaanerat taanna pulaniarnertik. Taamaappoq, ukua takusarpagut pingaartumik Hannakkut taavalu Najaararlu sanimut tigusillaqqikkamik arsartumik taava ingerlateqqipallallugu, taamaattumik sinaaniittut taamatut ammaalluartarpaat. Pissanganassapput taakku malinnaaffiginissaat. Tassa eqqaava aamma Nuummi soorlu Sandra Sarnau killinganiittussaavoq, aamma taanna paariniarnera imaassinnaavoq aamma ajornartilaaraat angimmat, kisianni aamma titarnerup killinganeeqataa GSS U20-niittoq Aili Lukassen aamma angivoq, immaqa taanna tassunga inissinniarsarinissaa assersuinermut takorloorsinnaavarput. Tassa taamaappoq. Assut unamminerit kingullerni takuarput Aili Lukassenip assut sukataallaqqittoq assut pissanganarpoq siunissami malinnaaffigissallugu titarnerup killingani. Taavalu angigaluarluni aamma unammisani kukkugaangata siumut assut sukkasarpoq. Taavalu kontrarpaaluit taamatut isertittarlugit. Tassa ippassaq SAK-mut ajugaanikuupput taamaalillutik tassa GSS U20 2 pointeqarput aammalu ippassaq Nuup Arnartai K-33-mut ajugaanermi kingorna aamma 2 pointeqalernikuullutik taamaattumik naligiipput tassuunakkut ippassaani tamarmik ajorsarnikuugamik GSS U20 Nagdlunguamut taavalu NUK GSS-imut. Una taamaattumik pointit eqqarsaatigalugit unamminissaat pingaarutilerujussuuvoq. Taamaappoq. Ukua aamma siullermik eqqaassavarput U20 GSS inuusuttuarannguummata una GM-imi ilinniarfittut annerpaamik atorpasippaat siunissami, qallunaatut taasarpaat rutinimik katersillutik, misigissavaat, misigilaarpaat ajorsarneq. Taava aamma kisianni ippassaq aamma ajugaapput tassuunartaatigut qanoq ingerlariaqqissinnaanermik aamma takutitsipput akiuulluarnermik. Pissanganarpoq unammineq aamma malinnaaffiginissaa. Makitsinerup kingorna aalajangerneqarsimavoq tassa GSS arsamik aallartitseqqaassasut. Inussivik innullualaalernikuugami aamma nippaarissereersimavoq. Aamma aatsaannguaq unammisut pissanganarnikuugamik inoqarlualaalereerpoq. GSS rundgang. Kukkupput. Arsaarnaavaalli. Lone Marie Lukassen sukkasuumik siumut. Arsaq inissilluarlugu. Uani unamminermi isertitsineq siulleq isertippaa Lone Marie Lukassenip. Tassa taanna takoriaannaasarput unamminerup assiliartarisinnaasaa ukua isertitsineq ajulerunik, Flori NUK sukkagamik. Taakkua taanna takoriaannaavarput imaassinnaasoq kontrarpassuarnik isaatitsisut. Arsaq. Arsaq. Harpiksaqangaatsiarsimagunarami nutaamik arsamik aajuku tigusipput. Tamarmik immaqa harpiksilersorsimagami ingasaallugu. Taamaariaannaavoq. Aallarteqqipput. Rundgang, forsvarit nikisinniarsaralugit taanna ingerlappaat. Periarfissarsiorput. Anna. Titarneq tummaqqasimammagu. Ja. Ukua qeqqaniittut aakajaami immaqa bakkinalaasigut aamma iluatsippaat taanna. Aali Lukassenimut tunniulluavikkaluarpaat kisianni målit napasuat eqqoramiuk. Nuuk soorluuna ukua immaqa anden kæde taasartagaat aallartisikkaat silataani. Taamaappoq. Kisianni unamminermi unamminermut assigiinngitsut isersimatillattaarpaat. Immaqa aamma arsartut sipaalaarniarlugit nukissaat. Ja. Uani Nanna Chemnitz Frederiksen isertitseraluarpoq kisianni målit uniorlugit. Najaaq. Heilmann. Uani takullattaassagunarparput aasiit, U20 GSS-ikkut eqqissiivillutik arsaq aallarteriarlugu. Taava temposkiftimik taasartagaat. Arsaq sanimut ingerlateqattaapallallugu. Unnuissumik pulaffissaq taanna bakki eqqaasarput bakkinalaatigut Florip akornanni inissaqarluarnissaa takorloorneqarsinnaammat atorluaraluarpaat kisianni målimiittup Karen Lund Mølgaardip arsaq asserpaa. Uani aamma takuarput Sandra Rotberg saassussinermi anisimatittarpaat. Uani taama arsaq sulliffigalugu. Kisianni. Aa, pikseqarunarpoq. Ja. Arsaq. Uminartuarnartarpoq. Taamaalisoortuni. Taamaappoq. Uani. Periarfissarsioqqipput. Aamma ajunngivissumik. Straffe. Tassa straffemik innassitigivaat. Minutsini marlunnik Sandra Sorara anisitaavoq. Ja, aap. Tigummiamiuk. Aap. Uani oqaloqatigiinngitsoorami tunniussisoq paarineqannginnami iluamik. Paarissagaanni tackleqqaartariaqarami. Najaaraq Heilmann isertitseriaraluarpoq kisianni assut Karen Lund Mølgaard aallartilluarpoq måliani. Periarfissangaatsiaq asseqattaarpai Nuulli immaqa minutsit siulliit måli unioqattaarlugit. Suu. Karen Lund Mølgaard aamma aallartilluaraangami aamma arsarluartarpoq. Uani Kajammat sinaaninngaanniit ataatsimik ikinnerugaluarlutik iluatsippaat tuniornertik. Aamma ajunngivissumik. Tunniukkaluarpaat kisianni titarneq tummarneqarsimagami Lulu Marie Kyed Meyerimit. Aana. Ja, takuarput. Ajunngivissumik isertikkaluarpaa. Suu. Talerpiugami ilummut appakaanniaqqaartariaqarami appakaallinermini tummartooramiuk titarneq. Iluatsippaat. Ajunngivissumik assersuisut, assersuipput. Sukkasuumik siumut. Aamma. Kisianni aamma Karen Lund Mølgaard pisassaanngivippoq minutsit siulliit. 100% chancet. Aamma pingasut sisamat asserpai. Suli Nuuk sekundit 15-it ataatsimik ikinnerupput. U20 GSS assersuinertik iluatsillattaarpaat ukua aammami amerlanerugamik kisianni taamaakkaluartoq sukataarput. Mila Stenholt issilluarluni isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq. Angigami siuarfigisariaqarami assissaguni uani siuarfiginngitsoormikku. Aamma uani maluginiagassaavoq U20 GSS-it målerfigitikkaangamik arsarluunniit unammisaata annaagaangamikku sukkasuumik siumut arpapallattarput. Ajunngivissumik Aviana Johnsen unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Siullerpallaarpoq Pilunnguaq Olsen. Tassa taanna Aviana Johnsen unitsissagaanni talia parnaartariaqarami, isertitseriartuni tacklerugaanni talia ilanngutinngikkaanni pikkoriffigisaramiuk iserteriarlugu. Uani takuarput Sandra Rotberg taamaalivaa. Pilunnguaq Olsen sukkasuumik siumut Nuuk saassussineq atorluarlugu. Periarfissaqartaraluarput U20 GSS-ikkut atorluanngiinnartaraanni ukua periarfissatik. Ja. Chancinik pissarsiaqartarput. Suu. Fransk ingerlappaat. Mila Stenholt. Nanna Kenneth Frederiksen. Arsarli. isikkamini attorsimagamiuk. Tassa uunga pissartanngorniunnermi GSS U20 peqataanerani pissutaavoq ukioq manna U20-ni pissartanngorniuttoqannginnera inuusuttuni unammisassaqannginnamik, taamaammat uani pissartanngorniunnermut immikkut akuerisaallutik peqataatinneqarput. Aamma siunissaq eqqarsaatigalugu iluaqutigissaqarunaqaat. Assorsuaq arsalerillaqqippoq. Aamma periarfissarujussuarmik pissarseqqikkaluarput, tassa oqaatigisattut chancenut apuuttarpaat. Immaqaana pissangalaartut. Ja. Siuaqqasimasinnaajunnaaraluarpulluunniit immaqa. Taamaappoq. Emilia Steenholdt isertitseqqippoq, tassa tassani eqqaasarput aamma isertitseqqaarmat siuarfigisariaqarpoq tulanngorfiginagu angigami. GSS periarfissarsioqqipput. Uianikaajammat iserteriaraluarlugu måli napasua aqqoramiuk. Aamma koncentrernerulaarsimasuguni isertissimasinnaagaluarpaa. Aamma. Ukua takoqqippagut U20 GSS-ikkut assut akiuulluartarput. Unammisatik anginerugaluartut, nukittunerugaluartut. Assut akiuulluaqattaarput unammersuarneq. NÛK arsaannaavaa. Aamma una Asaru nunarsuarmi pissartanngorniunneq U19-inut eqqarsaatigalugu iluaqutigingaatsiassagunarpaat, tassami uku arlaliullutik peqataasussaanissaat, qularnanngilaq Kinami aggustimi U19-it nunarsuarmi pissartanngorniunnissaannik kalaallit angunnikuugamik. Imaallaat unammisaqattaarput imminut ilinniassapput. Joo. Torrallaavillugu Avianap. Aappassaanik isertitsilluni. Tassani eqqaasarput uani paarisariaqarami inuit marluk akornatigut appakaatsinnagu ila assersuisoqartariaqarami pinngitsoorani. Tassani assersuisut oqaloqatigilluartariaqarput kiap qanoq sumut. Suu. Kisianni aamma uani takusinnaavarput assersuut inuit marluk tigummereeraat ineriarneqarami Sandra. Tassa isumaqatigiissutigisimapasippaat Sandra arsaq tigugaangagu inuk ataasiinnaq paarisassanngilaat. Ja. Saneraanni ikiupallattassavaat. Ja. Ingerlaannarlu sukkasuumik kontra. Tassa siumut sukkasarpoq assut. Suu. Nuummiut kukkusaqattaaramik minutsit kingulliit. Aamma GSS-ip ukua chancit sanasaqattaakkatik atorluaqattaaleramikkit taamaalillutik unammisut qanilleriasaarput. Niviaq Skifte Lennert. Knudsen. Måli napasua eqqoriarlugu. Nuummiut aamma chancerujussuit isertinngitsooqattaarpaat. Aviana Kaajammat siullermik Pilunnguaq Olsen taava aamma Aviana Kaajammat. Måli nikingassutaasut ataasiinnanngortissinnaavaat massakkut isertissinnaagunikku. Taamaalilluni unammineq pissanganarsereersinnaavoq. Anna, aap, ajunngivissumik aamma. Pulagaluarpoq. Tassa tassuuna inissaqarami pakki. Suu. Sinaaniittullu akornanitigut. Ingerlaannarli illuatungaani Sandra Rudberg, titarnerup killingani. Tamatumuuna tikissimaneqanngitsoq. IUK arnileraartillugu isertitsivoq nummer 11, Sandra. Sandra. Oqqassaarpoq. Oqqassaarpoq. Heilmann. Aamma ukua U20 GSS-ikkut nukissatik agguataarniartussaassavaat una unammineq sakkortusinnaammat. Kingullertigut maluginiartarparput uku Najaaqqakkut Hannaluunniit, Avianaluunniit anigaangata. Aa, isinngilaq una. Assut malugisarpaat iligiinni. Karen Lund Mølgaard assut aallartilluarpoq. Ja. Ukua chancit 100 procentinik taaneqartartut kisimiivillu assut asseqattaarpai. Immaqa oqarnitsitut aallaqqaataata tungaani isersimasuugunik siuaqqasimasinnaagaluarput. Taamaappoq. Maria Lukassen, tutorpiata tungaani tunilluarneqarluni. IUK arfineq-marloraartillugu aappassaa isertitsivoq Lulu Maria. Lulu Maria. Tassa taakkua akisunaarsinnaasaat kukkuluttornerit. Aamma Lulu Maria Lukassen isertitseqqippoq. Arnannguaq timeoutileruna. Tusaalaassavagut qanoq oqaaseqarnersut. Pingajussaa isertitsivoq Lulu Maria. Team timeout, U20. Amerlaartulaariarlusi aamma. Aftaalerpugut, angribimi tigusitsinnata arsaq ingerlaarteqattaarlugu. Nukipparparujussuit atoqattaarpagut, forsvarimi tiguteriarluta tulliani tunniunniarsaralugu. Arsaq sulitissiuk tigusitsinnasi ingerlateqqittarlugu, ataasiartillugu, marloriartillugu, pingasoriartillugu utertissinnaavarsi. Qanoq ilillugu aalajangertariaqanngilaq, uani qanorluunniit afslutsissaaq. Vær tålmodig. Utaqqissiuk, takkutissaqarpoq. Ila? Nukipparparujussuit pisariaqanngitsumik atortariaqanngilagut og slås med dem. Vi skal bare lade bolden køre rundt, køre rundt, køre rundt, så skal den nok komme. Ila? Forsvarimi lige aftale, hvem der skal komme op og røre. Frit skud, amerlavallaarput, suli pitsaanerulaarsinnaasoq taanna. Aamma. Aap, Arnannguaq Steenholdtip una saassussineq eqqarsaatigivalugu eqqaavaa tigusitsigatik arsaq ingerlatittarnissaa ilumoormat maannakkut aatsaat attortereerlutik parnaartilivillutik. Arsaq aatsaat tunniuttaramikku taamaalillutik nukippaalussuit atoqqaarlugit, periarfissat pissarsiariniarsarigamikkit. Aamma forsvar qanippallaalersuit, arsaq annaasaqattaaleramikku. Ja. Taanna aamma saassussinermik kontramik kinguneqallattaalermat timeoutipallappoq. Massakkut uani takuarput saassussinermi titarnerup killinganiittut marlunngortippaat. Aap. Najaaraq Heilmanni qasuersaartinnerani. Aamma eqqagaluarpara Arnannguup ukua sassarfigisassat, sassarfigisarnissaat assersuinermik kisianni aamma sassarfigineqannginnami Pilunnguaq Olsen inissaq atorluarlugu Nuuk qulingiluaartippaa. Angujartuleraluaramikkit. Ja, unikaallattoortoq. Måli marluinnanngoraluaramik ataasiinnanngorsinnaallunilu. Suu. Hanna Petersen isertitseraluarpoq kisianni måli uniulaarlugit. Nuno Maria Lukassen arsaq utersaammaani. Nuno Maria Lukassen assut itigajuittarpoq. Ja. Taakanngaanniit. Nuno Maria. Uani aamma Nuuk ukua arsartui Soorunami anginerulaaruarpoq kisianni kiilukkaanerugamik aamma malunnartumik taanna minutsit kingulliit atorluaqattaarpasikkamikku. Suu. Hanna. Niuissumik. Tunneqannginnini atorluarlugu Hannap. U20 GSS sisamaatillugu isertitsivoq nummer 2. Aamma ajunngivissumik assiivoq. Elina Jakobsen. 100 procent chance Pilunnguaq Olsen pissarsiarigaluarpaa kisianni målimiittup asserluaramiuk. Pointi kussavarput. Ja. Hannakkut Najaararlu ataatsikkut pausertippai takussavarput qanoq sunniuteqartigisinnaanersoq. Aviana Johnsen. Aamma ajunngivissumik. Niviaq Skifte Knudsen. Nunu Marie assersuigami affaarpasikkami affaanut, siuanut affaanut. Iluaninngaanniit. Ja. Niviaq Skifte. Una unammersuarnermi qanorluunniit U20 GSS-ikkut inissikkaluarpata kisianni nuannerpoq taama inuusutsigisut taamak akisussaaffimmi annertutigisumik tigusisinnaassusaat. Misilittakkaminnut atorluartassavaat. Tassami pissarsiorpoq maannakkut GSS. Minutsit 19-ingajaat ingerlareerput. 10-5. Aamma Vianap immaqa avataaniit misilittaartarsinnaavaa taama måleriallaqqitsianni. Ilumut. Nammi nummer 3. Emilie Bjørn Christensen, isertitsivoq. Tamatumuuna saamimminik aat. Aat. Suu. Immaqaana tamaasa atorai. Immaqami. Talerpiunasorigaluarpara. Saamimminik. Ja. Målerusuumiinnarsimanngikkuni. Ja. Ja, Kallmann iseqqissimavoq. Lulu Marie Meyer. Iluatsittaraluarpaat. Ja. Taama ingerlaartillualeraangamikku. Aviana, maanna tassani iserteriarsinnaavaa. Aamma. Taakanngaanniit isertitsillattaapput. Niviaq Skifte Knudsen isertitseqqippoq. Niviaq Skifte. Niviaq Skifte. 11-6. Monika Olsen, Skanderborg kisianni isersimavoq. Kisianni tunniunneqarluarnini atorluarlugu. Taavalu inuukkut aqqaneq-marlunngortillugu isertitsivoq nummer 5, Monika. Monika. GSS U20 periarfissarsioqqipput. Tamatuma aamma avataaniit misileraaleruni siuarnerulertittussaamik assersuisut taanna. Strafferlutik. Ja. Tassani Nuummiut assersuisui sanimut sulinerusariaqarput. Matussagunikku ukua sukkaagamik GSS U20. Straffiaappassaaq Karen Lund Mølgaard asserpaa. Tamatumuuna nummer 14, Pia Jensen, isertitseriaraluartoq. Karinip assut arsartui isiginnaarluarsimavai. Ja. Aap, tunuaninngaanniit 20. Ja, anersaqqussummik. Attavigineqarpoq. Nuummi Emilie Bjørn Christensen isertitseqqippoq, Nuup isertitaasa 13-issaat. Emilie Bjørn. U20 GSS-ikkut målmandertik taarserpaat isertillugulu Ivana L. Petersen assut ippassaq arsarluaqisoq isarnerminiik. Aap, tassa takuarput. Aatsaannguaq eqqaasarput. Avataaniit. Avatingaatsiaaniit oqartariaqarpugut. Najaaq Heilmann. Tassani takuarput ungasillilaariarlugu forsvari. Ungasianiit sukkatsereerluni Najaaraq aggerluni iluatsilluarpaa suli attortitsinnani. Ja. Tassa taakku sakkussarivaat isertitatik amerlissagunikkit. Aamma NÛK arsalerillaqqippoq assut sangimut. Kisianni tassani isumagisariaqarpaat qanillivallaartinnatik attortinnatik tunniuttarnissaa. Aftale aajuku aallartitsiniartut. Ersippoq. Nuisumik Clara Nielsen isertitseriaraluarpoq kisianni målit napasuat eqquinnarlugu. GSS U20 aamma Louise Jensen Carlsen isertinneqarsimavoq pakkitalerporlummi. Jaaq, aamma ajunngivissumik ala akkaluarpoq. Straffe. Ja. U20 GSS sungiusaasua assut taarseraavoq. Qularnanngitsumik aamma unammineq sakkortusinnaammat nukissai sipaarniarlugit taama taarseraavoq. Straffe. Tamatumuuna iluatsillugu Najaaq Heilmann. Isertitami aappassaa isertillugu GSS U20 arfineq-pingajussaanut isertitsisillugu. Clara Nielsen. Aallorpallaarpoq. 3 meter kast. Aallartitseqqipput. Suli minut sisamat sekundillu 40 amigaataapput. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit. NÛK målmandertik aamma taarsersimavaat. Ja, isertinneqarsimavoq Elisabeth Kuluk Budek målini. Målit tallimat. Minutsit suli sisamat amigaataapput. Kukkullattaapput saassussinerit kingulliit. Neriunniarta. Isertitseriarnerunngitsunik arsaq annaasaqattaarpaat. Karanni aamma bænkimiikkunnaarsimavoq, neriunniarta ajoqusersimassanngitsoq. Ja. GSS-ip maminnginnermi målini nikingassutaasut qanillisinnissaannut periarfissaqarput. Ja, aportaavoq. Aatsaannguaq immaqa Najaara måleriaannarsimaguni. Suu. Tikinneqarnani nangaasuulerami. Suu. Siullermik takoreerparput qanoq ajornanngitsigisumik avataani isertikkaa. Minutsini marlunni. Kiinaatigut uani pasikkamiuk. Aap, attortuulaarami. Aappaa anisitaasup aappaajuunagaluarpoq. Suu. Taassuma uani Pia Jensenip anisitaasup attorunanngilaa kiinaatigut kisianni. Nammineq aali aniartoraluarpoq. Ja. Takussavarput qanoq ammariaaseqassanersut amerlanerullutik. Aamma pingajussaa taamatut Clara Nielsenip arsaq innaavaa. Allertaqattaarpallaarpoorluni. Suu. Arsaq tunniukkiartornerani dribling taanna natermut tutsinissaa akunnattuussutigeqattaaramiuk allortuussutigeqattaarlugulu. Aana iluatsippaa. Målilli napasuaq eqquinnarlugu. Ja. Chancerujussuarnik sassaqattaaraluarpoq kisianni atorluanngisoqattaakkaminnik. Eqqeqqissillutik, ikinnerullutik. Arlaannik ammariaaseqassaaq, Flori krydseqqaarpoq, aana immaqa overgangissaaq. Aap, ajunngivissumik. Jakob Heilmann. Ikinnerugaluarlutik assersuisut amerlanerusut uani takussavarput. Sanimut nikeqattaarnini iluatsilluarpaa. Ja. Matoqqagunaraluarpoq. Anilisaammeqqippoq. Assersuisut takusuunikku immaqa imminut naviissagaluarput. Suu. Taamatut amerlanerullutik ataatsimik. Uani isumaqatigiinngitsoorlutik. Ja. Nuuk 14-eraartillugu nummer 15. Marita Andersen, isertitsivoq. Marita Andersen. Kukkuluttallartaraluarlutik U20 GSS assut malinnaalluarput. Ja, taama oqartaraarpugut. Suu. Periarfissat pissarsiarisartagai eqqarsaatigigaanni ajunngivippoq. Aap. Apuutiinnartussaagaluaramik. Ja. Malinnaanerussaguni. Ja, alloqarpallarpoq. Siumut Sandra Rudberg kontra. Isertillugu tamatuma una. Sekundit 30. U20 GSS periarfissaqarput. NÛK 15-eraartillugu aappassaa isertitsivoq Sandra. Sandra. Rundgang aallartippaat. Anna, Jakob Heilmann, aap, tassa torrak. Tassa sukkatseqataartarami. Ja. Sukkanertik atorluarlugu. Hanna Stengaard Petersen. Ala. Ala. Stolperiarluni iserunaraluarpoq kisianni piffissaq. Ja, taamaattoq. 10-15. NÛK-mut. Immikkoortup aappaa aallartilereerpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.